Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 16, a neu 12 pan 15 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah thuman thutak pen Kha Siangtho Pasian in hong hilh ding cih thu limtakin a nungzuipite vaikhak hi. Keimah in note kiangah kong ngen ding thu tampi ka nei lai hi. Ahi zongin tu-in note in na sang zo nai kei ding uh hi. Thuman thutak Kha Siangtho hong pai ciangin thuman thutak thu a vekpi-in note hong hilh ding hi, ci-in ah gen hi. Topa Jesu in ah vantungah a kahtoh ding thu a gen khol hi ta hi. Topa Jesu pen vantungah a kahtoh, a sih khit ciangin thokik in ah a nungzuipite tawh omkhawm, tua panin vantungah a kahto ding hi ta. Amah vantungah kahto leh Kha Siangtho Pasian hong kumsuksak ding cihna hi. Tua ahih manin ah amah in ah ama i vantungah kahtoh khit ciang a piang ding thute gen khol hi. Ahi zongin a nungzuipite in ah tel sinsen nai lo hi. Tua ahih manin thuman thutak i tel theih nadingin Kha Siangtho Pasian i lamlahna kisam hi cih pen Topa Jesu in zong nakpi takin na gen khol hi. Tua ahih manin ah thuman thutak Kha Siangtho hong pai ciangin note tua Kha Siangtho in makaih ding hi ci hi. Nungzuipite lametna i cih pen Topa Jesu a sih khit teh a thawhkik ciangin lungdam mahmah hi. Amaute tawh omkhop ciangin lungdam hi. Ahi zongin ah amah vantungah kahto ding hi ta. Vantungah kahtoh khit ciang nungzuipite a lungkham leuleu hi. Amaute a lametna in Topa Jesu pen leitung kumpi hi ding cih bang lametnate ahi zongin hong bei hi ta hi. Tua ahih manin ah amaute in ah a lungsim sungah thuman thutak telna, theihna om lo ahih manin launa, linna tawh kidim hi. I up Topa Jesu in a taktak mah ahi ding hiam? Eite tawntung nuntakna hong pia zo takpi ding hiam? Tu-in ah amah pen eite lakah om nawn lo hi ci-in ah lungkhamna tawh na kidim hi. Ahi zongin Topa Jesu in a vaikhak mah bangin ah Kha Siangtho Pasian hong kumsuksak hi. Pentecost pawi ni-in ah Kha Siangtho Pasian hong kumsuk ciangin ah tua Kha Siangtho in ah thuman thutak hilh ahih manin nungzuipite tungah launa, linna om nawn lo, lungdam, lungnuam takin ah amaute in a upnate teci pang ngamin Peter pan kipan nungzui dangte zongin ah tua panin ah hangsan takin ah a upnate teci pang ngam hi. Tua ahih manin ah thuman thutak pen Kha Siangtho Pasian in hong hilh a, tua thuman thutak i san ciangin ah lungnopna, hangsanna, lawpna kingah in ah linna, launa om nawn lo hi. Tua ahih manin John a lian 8 a neu 32na sungah, "The truth will set you free." Thuman thutak in nang hong suaktasak ding hi ci hi. Tu-in ah Kha Siangtho Pasian i a hilh, Kha Siangtho Pasian tawh kikawmkhawm a thuman thutak a zong, a mu, a sangte in ah lungnopna a tawntungin ngah hi. Tuni-in ah eite leitungah i buainapi in ah thuman i tel loh hang ahi hi. Thuman thutak i zon ciangin zong Kha Siangtho lamlahna a om kei leh i zon dan, i tel dan kibang lo hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah ama i muh bek, subjective truth ci-in ah ama adingin a man ciang bek tawh a mansa ahih manin ah ama i a man a sak pen a man lo na hi khinkhian thei hi. Tua ahih manin eite in i zon dingin ah universal truth ahih kei leh objective truth ci-in ah ei lam panin ah i muhna tawh a man hi lo zaw, amah le amah a man khin thuman thutak. Tua ahih manin Topa Jesu in ah kei in thuman thutak ka hi hi ci hi. Tua pen nungzuipite in zong up haksa hi. Ahi zongin ah amah in ah hih pen ama i thuman thutak a cih pen ei i up man, i tel man a thuman thutak hi lo a, amah mah thuman thutak ahih manin ah subjective truth hi nawn lo in ah objective truth ahih manin, universal truth ahih manin tua thuman thutak a um a sang a telte in ah lungnopna ngah hi. Tuni-in ah ei leitungah thuman thutak a zong mi tampi i om a, ei i muh dan tek tawh um in ah i zuih ciangin ah a na man loh ciangin ah a kisik kik tampi i om hi. Thuman i tel ding pen zong haksa mahmah hi. I nu le i pate in ah i neu lai-in ah thu hong hilh ciangin ah tel thei lo hi mah ta lehang, zi le ta i neih khit ciangin, i khan khit ciangin kum 40, kum 50 phak teh ka neu lai-a ka nu le ka pa hong hilh thute a man hi ci-in a phawk kik sansan mi tampi om hi. Tua bek tham loin naingan yi tawh kisai en le hang zong tuma kum 4 kum 5 lai-a a kigen man hi ci-a a awng awngte aw a man lo ahi ve ci-in ah tun a tel sansan mi tampi om hi. Tu laitak mahmah zong i Zogamah i muhdan, i sandan, thuman thutak a tel lo tam i hih manin ah ei a ding bek a hoih i sak, ei tawh minam a kibangte lian bek it dingin tuatin a dang khempeuh do dingin a tuat, i gal ah a tuat mi tampi ki-om kha thei hi. Tua bek tham loin ah Topa Jesuh in na galte na it in, mi khempeuh na it in ci mah taleh ei tawh a kibangte bek a ki-it ding sa. Tua ahih manin midangte mudah pah ahi zongin itna nei thei lo, tua bang pen a man a sa zong om a, midang khempeuh do ding cih a ngaihsun pahpah zong om hi. Upna nangawn zong ei a tawh kibang lo khempeuh pen muhdah dingin ah a tuat pahpah a, mi tawh a kilem lo, mi tawh omkhawm thei lo mi tampi tak ki-om kha hi. Tua pen kikhial mahmah hi. Tua in bang hang hiam? Thuman thutak a tel loh man, i tel loh man ahi hi. Tua ahih manin ah ei telna tawh a kiban lo, aman hih ciang tel ahih manin hih sang hong tel zaw leh hoih ding hi cih tawh damtaka thuman thutak a muhdawh i ngak ding a thupi hi. A diakdiakin ah i Khamtung gam bangah en ni. Nidang lai-in ah siangtho pumpi mahmah zong kuaman um lo, Catholic a cih mahmah zong a um lo, Topa Jesuh in pawlpi phuan hi cih a um lo mi tampi om a, ahi zongin thuman thutak a kan, Lai Siangtho a simte in ah tun nekkhawm kisam ta hi. Thunget khop hon thunget kisam ta hi. Mawhsutna kisam ta hi. Siangtho ni nga ni thawhkik pawi kisam ta hi ci-in RC te hong etteh teh in ah, ahi zong RC te in mawhsakna hi lo zaw in a etteh theih pen hoih mahmah hi. Damdam in ah hong kimu semsem ding, tua khit teh a tawpna ah thuman thutak hong kitel pan ding hi. Tua ahih manin ah hih John Henry Newman te ahi zongin, ahih kei leh Scott Hahn te ahi zongin en le hang, John Henry Newman bang pen Anglican siampi khat hi. Ahi zongin ah amah in thuman thutak a kan khit teh Catholic pawlpi hong suak hi. Tua in ah amah in bang hi lai, philosopher hi lai, historian, writer, lai-at, tangthu a siam, tua khit teh kabia a at siampa cih khawng. Tuate hih Scott Hahn Protestant khat hi in ah Presbyterian minister ci-in ah amah pen a minthang mahmah khat. Ahi zongin aman zong damdam damdam in a kan tak ciangin ah thuman thutak a muh a tel ciangin ah amah in ah RC hong suak hi. Tua khit ciangin ah amah i a thugen a thupi mahmah khat bang hiam cih leh, The Mass was heaven on earth ci-in ah Missa biakpiakna pen leitungah Pasian gam a hong tunna hi ci-in ah Missa biakpiakna sungah kihelkhakna thupitna zong nakpi takin teci pang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i et dingin ah thuman thutak pen i zon tangtang ding kisam a, i kan ding kisam a, tua i kan nadingin ah bang kisam, Pasian tawh kinai ding, Topa Jesu i kammalte lungngai ding, Kha Siangtho i lamlahnate zui ding, pawlpi hong hilhnate ngaihsun ding. Tua hileh thuman thutak kithei pan hi. Ahi zongin ah i deih tawm tawh, kei a dingah a man bek cih tawh i ngaihsut ciangin ah thuman thutak kimu zo lo in ah kikhenthangna tam hi. Tua ahih manin leitungah a kikhenthangte, pawlpi mahmah zong a kikhenkhen, a kikhenkhente en le hang thuman thutak a om loh manin ah a kikhenthang ahi hi. A zong thuman thutak a omna pawlpi in ah leitung bup ah kipumkhat in ah makai khat khutnuai ah na sem thei. Topa Jesu in pawlpi lutang hi in ah tua Topa Jesu i a hilh bangin ah nungzuipite in ah a banbanin hilh ahih manin tua pen leitung bup ah kipumkhat hi. Tua pen thuman thutak a om hang hi. Tua pen Kha Siangtho Pasian in ompihna hi cih phawk in ah tuni in ah eite in ah thuman thutak sungah i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.